Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna ingerlaqqippoq. Unammisut aallartittut tassaapput Qaqortuni kiatillit Nuuk taavalu unammisaat tassa tunguusanik atortut tassaapput N-85 Narsaminngaanneersut. Nuuk ippassaq GSS-imut ajorsareerlutik. Uani unamminermi ajugaassingatinneqartutut isigisariaqarput. N-85 Narsaminngaanneersoq ukiut 13 kingulliit inersimasut unammersuarneranni peqataanngereerlutik ukioq manna aatsaat peqataaqqittut ippassaq Nagdlunguamut ajorsangaatsiarnikuupput. Nuka Peter Ottesen. Ippassaq N-85-ermiuni sukataartortaavoq. Nuummiuni isersimaqqaartinneqarpoq UC Ole Christian Fritzen. Arsartut ajoqqaalaarutsigit N-85-ermiut tassaapput Pavia Peter Fontain, Nuka Peter Ottosen, Georg Poulsen, Axel Møller, David Janussen, Peter Thorsen, Niels Fontain, Inoaq Lange, Markus Eliassen, Hans Josenius, Akar Olesen, Michael Andersen, Malik Josenius, taavalu Mutsi Borup Egede. Sungusaasoralugu Avaaq Olsen. N-85-ermiullu uani unamminermi siulliullutik isertitsipput, Pavia Peter Fontain isertitsisoralugu. Nuummiut arsartui Tatja Bom Villadsen, Ole Christian Fritzen, Inuk Ostermann Sørensen, Jørgen Madsen, Knud Madsen, Gustav Ostermann Egede, Miki Johnsen, Ludvig Svendsen, Aputsiaq Bjerre, Ingo Lybert Hansen, Dan Nielsen, Miki Duku Sørensen, Knud Clausen Skifte, Jens Peter Kleist Rosbachilu. Suutuarpianinngaanniit. Inuk Ostermann Sørensen. Isertitsimmat Nuummiut maanna ataaseraarput. Miki Duku Sørensen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Miki ukiut ilaanni SAK-miunut unammeqataasarluni, ukiullu ilaanni Nuummiunut unammeqataasarluni, taamatut illoqarfinni taakkunani Nuummi Sisimiuni najugaqartarnermi taamatut klubbini nikerartilaartarluni ukiut kingulliit unammeqataasarpoq. Miki qatanngutseqarparma ila aamma. Brian Duku Sørensen siornatigut nunanut allanut unammisartuni peqataasarnikuuvoq. Narsarmiut ippassaq bakkimut illuatungaaniittortik Axel Møller. Aap, taanna nerluarsinermi kingorna peqataasinnaajunnaarpasittoq amigaatigivaat. Seeqqumi annerpasikkami ippassaq Nagdlunguami unamminermi. Nuummiut inuusuttortamik ilaat Aputsiaq Bjerre aquttuutippaa takanna, arsamik agguaasuuvoq. Tassa kinguaariit nikikkiartornerat Nuummiut ingerlaterujoorpaat, inuusunnerumaat takkukkiartorput. Gustav Ostermann Egede ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Angutit unammersuarnerani maannamut Nagdlunguaq GSS aamma Norsaq HC siuartuugallarput. Eqqaariikkatsitut unamminerit aallarniutaasut naammassippata isertitat isertitsiffigineqarnerit pointillu tamarmik sinneqareerpata paasinarsiumaarput kikkut sapaatsiuppat finalemi unammiumaarnersut. Tassa aqagu kikkut maanna unammisassaassapput. Gustav Ostermann Egede pissillualaavissorluni isertitsivoq, uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Kuutak nunanut allanut unammisarluni aamma peqataasarpoq. NUK pingasuartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Gustav Ostermann Egede. Aqagu Norsaq HC Nuuk naapitsissaavaat, tassani pissanganassooq kikkut ajugaasinnaassanersut tassani unamminermi. Soorlu naligiissinnaanissaat takorluuppajaarsinnaagit. Gustav Ostermann Egede uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Nuuk sisamaraarpoq. N-85 suli maannamut ataaseqaqqasoq. Aap, Norsaq HC assut ukioq manna pissartanngorniunnerni aallartilluarpoq. Qaanaaminngaanneersoq unamminermi siullermi ajugaaffigillualaavissoriarlugu. Ullumikkut SAK-mut ajugaagamik. SAK ukiut kingulliit Norsaq HC-p ajorsarfigisareerlugu ukioq manna ajugaaffigeqaa. Ukioq 2012-imi pissartanngorniunnerit Ilulissani ingerlanneqarneranni taamanikkut inuusukkaarpaalukasiusut Norsaq HC-p sungiusaasuata Tom Ostermann Søholmip sassartippai. Taakku allanngaruarujussuaratik ukiut kingulliit unammersuarnerni peqataasarlutik misilittagaqarlualeriartorput. Taamaammat pissanganarpoq unamminerit tulliuttut ingerlaneranni qanoq ingerlajumaarnersut. Aputsiaq Bjerre uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq Nuuk tallimaraartillugu. N-85 suli maannamut ataaseqaaginnaqqasoq. Norsakkormiut isiginnaarlugit assut nuannertarput, imminut sungiusimarpasittaqigamik taakku arsartuit silataanni. Ungasissaaninngaanniit N-85-ermiut Kio Poulsenertaat misiliigaluarpoq. Udskifte. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa tikissimaneqanngikkaangami ulorianarsinnaasarami Kunuuti. Tassa ippassaq aamma eqqaallatsiarparput. Unamminerit aallarniutaasut naammassippata målit isertinneqartut aamma apeqqutaaleriaannaapput arlaat imminnut naligeeriataassagaluarpata, taamaattumik uani unamminermi Nuuk ajugaanissaanut qulakkeeraluarlugu taamaattoq sapinngisamik målinik amerlasuunik ajugaaniarnissani aamma anguniartussaannguatsiarpaa. Veteranertaat. Hans Josenius. Hans Josenius. Tuaninngaanniit aamma ingerlatiinnavik Mikituku Sørensen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. 7-2. Minut qulingiluat ingerlareerput. Måli amerlassagunaqaat taamatut. Suu. Isaatitsiinnarniarina. Minut qulingiluat, måli qulingiluat. Tassami. Inuk Ostermann Sørensen aappassaa isertitsilluni Nuuk arfineq-pingaseraartippaa. Inuk arfineq-pingaseraartillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Inuk Ostermann Sørensen, isertitaasa aappassaa. Nuummiut Jens sungiusaasuat aqutsisuat Jens Bang arsartut ilaannik taarsiissalluni piareersartitsinnguatsiarpoq. Suu, aamma takuara ippassaq arsartuisa ilaat Danny Nielsen saamik ullumikkoorpoq qaannarpoq. Aperinngilara sooq isissanersoq, naluara arlaatigut ippigisaqalaarsimanersoq. Koorpunigut nuannarinermut. Isissamaarpasinngivippoq, afspadseererpoq. Miki Tuuku Sørensen. Pingajussaa isertitsimmat Nuuk qulingiluaarpoq. NÛK qulingiluaartortut isertitsisuuvoq nummer 10. Qularnanngilaq taamatut ingerlasoqaannassappat erinanarserianngitsoq. N-85-ermiut team timeout piumasariumaaraat. Angissutsimik aamma unammisut nikingalaarput Nuummi anginerilaarlutik. Arpaata isikkaminik attunnguatsiarunaraluarpaa suatungerpiaaninngaanniillu. Inooraq Lange isertitseriaraluarpoq. Målimiittuusup Michael Andersenip arsaq attoraluarpaa, kisiannili iserpoq. Pissangaatsiarpoq. Qangatangaatsiarpoq. Gustav Ostermann Egedep uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Aammalu tassa team timeout N-85-ermiunit piumasarineqarpoq. Narsarmi alutornaqitigivaat aamma arnamik sungiusaasoqarami. Avaaraq Olsen. Aap. Ippassaq Miki Lynge aqutsisorigamikku. Ullumikkut Avaaraq Lynge, Avaaraq Olsen aqutsisorivaat. Takanna immaqa assersuinissaminnik. Suu assut. Nuummiut isertitseriarnissamut periarfissatik ajornannginnaaqattaaramikkit, taamaattumik målimiittuusup arsartuminut piumasarinnguatsiarpaa assersuisuninngaanniit ikiorluarneqarnerunissani. Nuka Peter Ottesen isertitsivoq. Ja. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. UC-p takugunannginnami arsaq måleriarteqalernerani assersuisuisa asseqqagunaramik. Minutsit 13-issaat maannakkut ingerlavoq. Gustav Ostermann Egede isertitserialersoq, N-85-ermiunit arsaq attoqqillanneqarmat teqeqquaninngaanniit aallartinneqassaaq. Ingo Hansenip tunniullualaavippaa Miki Tuuku Sørensenimut. Uanilu unamminermi sisamassaa Miki isertitsimmat Nuuk aqqanileraarpoq. N-85 pingasoraarpoq. Aja. Suatungerpianinngaanniit Jens Peter Kleist Troelsbach uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalilluni Nuummiut 12-eraartippai. Ingo Hansen nammineq målerianngikkaluarluni ilaanni asperiarfissarseqattaarpai. UUC-lu ajunngivissumik aallartippoq. Luka Peter Ottosen dommerimut ussersoraluarpoq titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq. Taamaattoq frikastertinneqaannarlutik. Ingo. Miki tunniuteriaraluarpoq. Ingo aamma misilittagaqangaatsiarpoq. Suu tassa 2000-ikkut aallartilaarneranni timmeralaartuusiinnarluni Ingo Hansen isaatitsisarnikuugaluarpoq assut. Uninngammersulaariarluni peqataaqqilernikuuvoq. Taamanikkutut isaatitsigiunnaaraluarluni iliminut pingaaruteqaqaaq. Assut. Immaqa oqartarpoq imaakasanngikkallarama. Naa. Aap. Ai. Tassa 2003-mi nunarsuarmi pissartanngorniunnerit Portugalimi ingerlanneqarneranni Ingo Lyberth Hansen taamanikkut nunarput sinnerlugu unammeqataavoq. Tassa immaqa tuini ikisinilu pillugit uninngasarsimanngitsuugut qularnanngitsumik aamma ukiut tamaasa peqataasarsimassagaluarpoq. Taakku uninngassutiginikuuppassikkamigit. Ai. Suu tungerpiaaninngaanniit Knud Madsen. Iserteriakkaminik iluatsitsinngimmat N-85. Pavia Peter Fontain aamma iluatsitsinani. Sakkortuallaamik Miki Tuku Sørensen tigummisaasimammat. Mianersoqqussummik nittaavigineqareersoq. Unammineq ingerlaqqissaaq dommeri siggarseeqqaariarlugu. Mutsi Boorup Egede aamma isersimavoq. Luka Peter Ottosen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. N-85 tusamaartillugu isertitsisuuvoq. Luka Peter taamatut målmandimut pakasaasutullusooq isertitseriartarnini iluatsittarpai. Assersuisuninngaanniit asserneqaqqasarami taava målmandiulluni immaqa arsaq takkuteriataartarami. Taamaakkami iluatsittarpai. Unammineq imatut sakkortoorujussuanngilaq ullumi unammisuni naleqqiullugu. SAK aamma Norsaq HC-lu ullumi imminnut unammillualaavikkamik unalu unammineq naligiiffiuallaarani aamma timimikkut inissisimanerat assigiinnginnami. UUC assut tunniullualaavissorpaa animut Jens Peter Kleist Rosbachimut. Soorlu aamma taanna inuussungaatsialaartoq, aa. Aap, ukiut kingulliit siornaak Nagdlunguami unammeqataasarpoq maani Nuummi najugaqalernermini Nuummiunut unammeqataasalerluni. UUC utaqqilluaannarami arsaq assorpoq. Miki, Nuup arsartuini nummer 13. Isertinneqarpoq. Takussuarput qanoq aamma isaatitsitigissanersoq. Miki aspikkoriffigisaramiuk akulloqquannilluni. Miki Johnsen. Tassa taanna nummer 13-imik kiateqarpoq. Inersimasuni unammisuni peqataasaleqqaarami. Assut isaatitsileriivilluni inersimasuni akuliunnikuuvoq ukiualuit matuma siorna. Nunatta avataaneereerluni maannakkut Nuummiileqqikkami tassani timersoqatigiiffik aallartiffigisani iterfigivaa. Jørgen Madsen, ila. Aap. Minutsit marluk anisinneqarallarpoq. Taakku marlulissat Jørgen aamma Knud Madsen assigiinnermik immikkoortoq tikkuminaattarput. Aap. Nuuk tulleriiginnaavinnik isaatitsileraluarsinnarluni isaatitsinermini unikaallattuusivoq. Team timeouteernerup kingorna aamma N-85-ip unikaallatsinnerumaaramiuk kisiannili isaatitsivallaanngillat suli maannamut N-85-ermiut. Ludvig Svendsen maannakkut Nuummiuni isertinneqarpoq. Ludvig aamma ila ukiorpaalunngorpoq Nuummi arsaqataasarluni ila. Aap. 90-ikkunni pissartanngoqataasarnikuusoraara. Imaluunniit. Aap, suu, ila. Pissartanngoqataasarnikuuvoq. Ima oqassagaa Nuuk nuujugallarmat, aap. Knud Madsen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nuuk 14-eraartillugu. N-85 maannamut sisamaraqqasoq. Taamani Nuuk pissatseruttornerani KNI Cuppi angutini ingerlanneqarmat taamanikkut Louis Svendsen malunnaatilittut takkuteqqaarnikuuvoq minutsit arfineq-marluk siulliit ingerlaneranni arfineq-marloraarami. Taamaalilluni takuarput. Sukkasoorujussuugami aamma taamani inuusuttuarakku. Taamani Qaqortoq Halli inussiveqanngikkallarmat, qilaarsuup qangattangajavilluni Nuuk illersuisarnikuupput. Nicky Tuku Sørensen pissillualaavippoq. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Aamma silataani sapersimanngilaq Miki. Aap. Aamma imatut akornusersorneqannginnama aamma takusinnaavarput. Suu. Attorneqanngilarluunniit. Ittuat. Veteraniat. Inuusuit pisiumanngimmata. Tassami. Ikkiaq. Ikkiaq aamma isikkama arsarnermi nunatsinni malunnaateqarluartunut akuunikuuvoq. 80-ikkunni, immaqa 70-ikkunni. Ilissi nalissinni. 90. 90-ikkunni. Kut ingerlaneranni. Taamaasilluni N-85 tallimaraarpoq. Nuuk 14-eraartoq. Ai. Pavia Peter Fontaine sakkortuallaamik sakattarneqarsimasoq. Dommeri naliliivoq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Nuuk aallartinnermi sukalanerujussuusinnarluni minutsit 15 kingulliit ingerlaneranni, iliminik toraarsimallaanngitsumik tunniusseriarnerat arlallit aqqusaallattaavai. Ole Christian Fritzen, UC, niaqqumut attorneqaraluarluni eqqorneqaraluarluni takanna nikueqqippoq. Qujanartumik kiinarornagu qaavatigut eqqorami. Aap. 14-5, Nuummiit qanoq pilersaariseerpalinnersoq takanna. Tassa finale anguniassagunikku sapinngisamik målinik amerlasuunik ajugaaniartariaqaramik unikaalllappallaaratik arsarnertik una unammineq tamakkerlugu ingerlanniartariaqassuaat. Ullumikkut unamminerit tulliuttut. Tassaapput uku naammassippata arnani GSS aamma Kaassassuk taavalu Nuuk kingulliumaarlutik Nagdlunguaq aamma GSS angutini taakku siorna pissartanngorniunnermi finalemi unammisuupput. Takussuarput ukioq manna qanoq holdit taakku marluk sumiinneri. Knud Skifte arsarfimmi inissisimaffinnik assigiinngitsunik atuisinnaasarami maanna titarnerup killinganiitinneqarpoq aamma avalassimasuutinneqartarpoq. Miki Johnsen sillorittaallualaavippoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni Nuuk 15-eraartippaa. NB nummer 13, Miki Johnsen, isertitaartuuppaa. Nuka Peter Ottosen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni N-85 arfinileraartippaa. Oj, aportaa. Kujataani holdi marluk K-33 aamma N-85 isikkami arsarnermut assammik arsarnermut aamma akerariilluartaramik lokal rivaleriillutik. Taava Nuka Peter ippassaq N-85 unammeqataareermat aperigakku, nå, qanoq ippa N-85-iulluni. Akivoq uummatinngilaarnalaarpoq. Aap. Kisianni tassa timersuut nuannarisani unammeqataaffigerusukkami tassa taamaasilluni iluatsillugu Narsarmiunut ilaavoq. Pavia Peter Fontain aamma Nuka Peter Ottosen N-85-ermiuni isumalluutaangaatsiaramik unamminermi tamatigut nukippassuarnik atuisarnissaat ilimagisariaqarparput. Miki Johnsen uani unamminermi aappassaa isertitsilluni Nuuk 16-eraartippaa. Målit qulit nikingassitaapput. NÛK aallartilluarpallaaqimmat takorloorsimagaluarpara amerlanerilaassasut. Suu, tulleriiaaginnarnik isaatitsivissuleraluarsinnarlutik. Unikaallattuusigamik N-85-ip team timeouternerata kingorna. Oj. N-85-ip målianniittoq. Eqqissivillugu utaqqilluaannarami. Niels Fontain assiillualaavippoq. Nuka Peter Ottosen isertitseqqippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. N-85. Arfineq-marloriartillugu isertitsisuuvoq nummer 85, Nuka Peter Ottosen, isertitaa sisamassaa. Kisianni neriuppunga aamma Kujataani meerartaminnik aallussilerimaartut, inuusuttunngornerinillu aamma aallulluarneqarumaartut taamaasillutik inersimasut akuullualeqqinnissaminnut aqqutissiuussillutik. Knud Madsen isertitsivoq. Nuuk 17-eqartillugu. Miki appakaatereerluni. Isuata tunniutiinnarat allarpaa. Knud Madsenillu arsaq apuuppaa. Taamalu Nuuk 18-eqarpoq. N-85 suli arfineq-marloraaqqusoq. Uummanissamut minutsit marluk sekundillu 20 amigaataapput. Siumuutimullu arpaqattaartuatsianngorput. Mikip pikkoriffigissuinnakkani. Kisianni aamma N-85 arsartuisa isiginnaaginnaramikkit imatut unitsinniarsarinagit. Ole Christian Fritzen, OC. Nuummiut måliini assut aallartilluarpoq. Ai. Miki ilimanarpoq. Tunniussissualaavikkaluarpoq. Mumereernermi målmandi paarlatsissamaata aamma pikkorilluartoq Taatsiaq Boom Villadsen. Nuummiunut aamma isertinneqassagunarsivoq. Qularnanngilaq. Imaassinnaavoq unamminerup immikkoortuata aappaani nikingassat alliartulissasoq ukua N-85-imi isumalliutaanerusut aamma qasujartilissagami. Ludvig Svendsen. Miki Johnsen. Isertitsivoq. Isertitami sisamassaat. Nuuk 20-artippaa. Miki Johnsen isertippaasa sisamassaat. 2 sekundit piffissaq unitsinneqarallarpoq. 7.20. Ilimanartoqqaannaq Pavia Piit måleriassasoq. Tassalu minutsit 30 siulliit unamminermi piffissaliunneqartut naammassipput. Muminnermi Nuuk 20-aaqqavoq, N-85 arfineq-marloraartoq. MC-minngaanniit nipangeralalaarpugut, mumereerlutik aallartilaarpata maanngaanniit malinnaatitsinerput nangikkumaarlugu.